Wa bisanadinal muttasil ilal imami Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Qala babu haditsil Isra'i wa qawluhu ta'ala subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya di sebagian waktu malam dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Haddatsana Yahya bin Bukair, haddatsana Al-Laits an Uqail an Ibnu Syihab, haddatsani Abu Salamah Ibn Abdurrahman sami'tu Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul lamma kadzdzabani Quraisyun kumtu fil hijri fajalallahu li baital maqdis fatafiqtu ukhbiruhum an ayatihi wa ana anzuru ilaihi. Jadi bahari-bahari pian takuniha bilanya Isra dan Mi'raj itu pasti membaca kitab Sahih Bukhari. Begilir biasanya sampai tuntung anyar makanan. Cuma berubah kemudian acara Isra Mi'raj ini berubah. Ada lagi membaca kitabnya itu mengundang penceramah dan lain-lain sebagainya. Karena sudah banyak nang penceramah, maka tradisi ini harus tetap dilestarikan. Barang di ulu ini mah hitung 3 kali sudah dilanggar sini. Dilanggar sini 3 kali sudah. Ada aku kisahkan kayak kisah bahari kalau pian ingat gitu nah. Jadi membacakan hadisnya ini aja. Yang pasti juga ini munnya ulun membacanya balaju paling 15 menit makanan kita. Cuma mun ulun hayal itu bangun sudah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika orang-orang kafir Quraisy mendustakan aku berdiri di Hijr Ismail, maka Allah pun memperlihatkan di hadapanku Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa. Aku pun segera mengabarkan kepada mereka kayak apa Masjidil Aqsa gitu, sambil aku terus melihat yang dinampakkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi setelah pulang dari Isra dan Mi'raj berkisah, aku malam tadi diberangkatkan Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, lalu aku menembus langit sampai akhirnya bertemu Allah, dan aku diberi perintah untuk melaksanakan sembahyang 5 kali dalam sehari semalam. Mendengar kisah tersebut, orang-orang kafir Quraisy Mekah ini mengarampun akan, mana mungkin Makkah lawan Palestina itu jauh, masa ikam Muhammad dalam 1 malam saja gulang-gulit, bahkan ikam sampai naik ke langit itu karamput Muhammad ya. Padahal orang-orang Makkah juga yang menggelari Rasulullah Al-Amin. Ya kalau lah, nah menggelari Nabi itu Al-Amin kan bubuhan Makkah. Kenapa jadi Nabi ini digelar Al-Amin? Karena Nabi ini seumur hidupnya bubuhan Makkah itu tahu benar Nabi kada suah bakaramput. Waktu Nabi mengisahkan Isra dan Mi'raj di karamput akan. Amun ikan bujur Muhammad, kisah akan pang Masjidil Aqsa tuh kayak apa potongannya? Kayak pian nih kan Sirajul Qalbi tuh kayak palanggarnya aja. Pian tahu karena pian suah ke sini. Maka Nabi pun oleh Allah ditampai akan nang kaya melihat TV. Ini potongan masjidnya kayak ini, kayak palawang dan sebagainya. Selesai Nabi menceritakan itu, banyak nang tangana dikaramput akan katia bujur, dibujur akan katia asa mustahil sama laman bulang-bulik Makkah Palestina.
Karena ini bukan urusan akal lagi gitu. Ini sudah urusan iman. Pian lah misalnya kam soalnya kabanjar. Misalnya nih pian tahun ulun suah di Banjar tuh ngapa yang paling rame? Banyak siring rame. Kayak apa siring itu jar? Ada patung bukantan situ. Ganal patungnya. Pian-pian nang kadu suah kas itu membayangkan kayak apa lah patungnya. Pian karambut akan katia ulun suah kas itu. Jadi ini masalah percaya aja lagi gini. Masalah Isra dan Mi'raj ini masalah iman. Cuma sayangnya orang-orang kafir Quraisy karena memang tidak ada iman lalu mendustakan apa nang ujar Nabi. Nah itu selesai sudah Isra Mi'raj gitu. Isranya selesai sudah gitu. Babul Mi'raj. Ini parak di makanan. Ulun hitung 5 lembar Bang nih. 5 lembar. Babul Mi'raj wa bihi ilaihi qal haddatsana Hudbah bin Khalid. Menceritakan kepada kami Hudbah bin Khalid, haddatsana Hammam bin Yahya. Menceritakan kepada kami Hammam bin Yahya, haddatsana Qatadah. Menceritakan kepada kami Qatadah an Anas bin Malik, dari Anas bin Malik, an Malik bin Sa'sa'ah, dari Malik bin Sa'sa'ah radhiyallahu anhuma. Semoga Allah meridai keduanya. Jadi hebatnya agama kita Islam ini, Nabi ini bepandir oleh sahabat didangari. Setelah sahabat ini mendengar berkisah lawan sahabat nang kada mendengar. Kemudian sahabat ini berkisah pulang sampai ke zaman kita. Sehingga hadis ini terjamin keasliannya bahwa Nabi mau ucap akan itu. Sama kayak pian berkisah. Aku jadi kisahkan Pak Haji Sarlan ujar sidin mencatuk wasing itu nang bagus tanggal 9 hari Arafah itu nang bagus. Ada juga di Subarang sana nang bagus gitu aja waktu orang ajar Jumat. Berarti sini kan sampai Jumat kita masih gitu. Macam-macam aja. Jadi kisah Mi'raj ini turun temurun dari sahabat sambung kepada muridnya terus sampai muridnya sampai ke zaman kita. Itu tradisi dalam agama Islam. Jadi keilmuannya terjaga Islam ini. Kayak pian kan sambahyang bacaannya kada belain naon abah pian. Kalau pangangkat tangan bacaannya kada Allahu Akbar, tetap Allahu Akbar. Abah pian bang dilijari nang kuitan kai pian sama pada Allahu Akbar juga sampai kepada Nabi bacaan mengangkat takbir gitu Allahu Akbar. Maghribnya 3, isyanya 4 dan sebagainya. Turun temurun ilmu ini kita warisakan dari ini. Itu di dalam Islam yang kaya itu. Anna Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam haddatsahum an lailatin usriya bihi bainama ana fil hatim wa rubbama qala fil hijr muttaji'an id atani atin faqadda qala wa sami'tuhu yaqul fashaqqa ma baina hadhihi ila hadhihi faqultu lil jarud wa huwa ila jambi ma ya'ni bih qala min thugrati nahrihi ila syi'ratihi wa sami'tuhu yaqul min qissihi atau min qassihi ila syi'ratihi. Nabi mengisahkan ujar Malik bin Sa'sa'ah. Lalu Malik bin Sa'sa'ah ini mengisahkan kepada Sayyidina Anas bin Malik. Anas bin Malik berkisah lawan Sayyidina Qatadah berkisah lawan Hammam bin Yahya. Hammam bin Yahya berkisah kepada Hudbah bin Khalid. Terus sampai Imam Bukhari berkisah. Lalu Imam Bukhari dengan muridnya Imam Muslim berkisah sambung menyambung sampai ke zaman kita. Kisahnya kada berubah. Kalau panjang Isra dan Mi'raj gitu tumatan kapuas ke Banjar kada ada gitu kisahnya. Pasti dari Makkah ke Masjidil Aqsa. Di malam aku diberangkatkan ketika aku berbaring di Hatim. Lalu Sayyidina Qatadah ini ragu-ragu, Hatim kah, Hijri Ismail kah?
Nah ternyata riwayat ini nangaran Hatim lawan Hijir Ismail itu satu lokasi gitu. Muttaji'an id atani atin, haratan berapa aku di Hijir Ismail, sakalnya datang dalam riwayat lain berdua mendatang ini. Pertama malaikat Jibril, yang kedua malaikat Mikail. Lalu nang salah satu dari malaikat itu membedah dadaku. Lalu ujar Qatadah kutakuni, tumatan mana membedahnya? Min sugrati nahrihi ila syi'lati, tumatan lubang rakungan sini sampai ke bawah pusat. Fastakhraja qalbi, lalu malaikat Jibril mengeluarkan hatiku. Tsumma utitu bi tasdin min dahabin mamlu'atin imanan, setelah hatiku dikeluarkan oleh Jibril, lalu Jibril minta ambil akan Mikail, ambil akan sebuah wadah. Wadahnya ini terbuat dari emas. Padahal di dalam kitab fikih, minum dengan cangkir emas, makan dengan piring atau sendok emas, itu hukumnya kada boleh. Ya kalau lah. Tapi kenapa di peristiwa Isra Mi'raj Nabi minta oleh Jibril dibawakan wadah dari emas? Karena waktu itu belum diharamkan emas. Waktu belum diharamkan. Di dalam wadah tersebut penuh dengan iman. Fagusila qalbi thumma husya thumma u'ida, lalu hatiku dibasuh, kemudian dibasuh ulang beberapa kali oleh malaikat Jibril, kemudian hatiku diisi thumma husya, hatiku ini diisi dengan apa? Dengan iman, kemudian dengan hikmah. Pian nukar HP hanyar kalau lah kada ada lagi aplikasinya, lalu pian download di Play Store, pian download Facebook, WA, Instagram, TikTok, macam-macam. Setelah hati Nabi ini bersih, kemudian diandap pulang ke tempatnya, lalu dimasukkan programnya iman dan hikmah. Iman ini percaya, iman ini artinya ikam percayalah, ujar dokter, bilanya ikam garing kubari obat ini sigar penyakit ikam. Nangaran dokter bangla orang berilmu nya paham obat nang pas biasa penyakit. Ayo kita, ayo ha. Disuntiknya hakun segalanya, itu kepercayaan ngaran ini. Setelah diisi dengan iman, diisi pulang dengan hikmah. Kita ini rancak mendengar, mari kita dengarkan uraian hikmah Isra dan Mi'raj. Hikmah itu ngapa? Lalu orang-orang bahari, orang-orang tuha kita, hikmah itu ngapa? Hikmah itu bila ikam mendengar kisah ngapakah, ikam kau ambil pelajarannya, itu hikmah. Itu hikmah. Jadi hikmah ini pelajaran yang didapat dari pamandiran orang, kisah orang, atau dari nang apa ikam lihat. Mati yang di TV-TV itu diulah film, sinetron, segalanya, supaya nang ditonton itu jadi pelajaran. Bilanya kawa mengambil pelajaran, itu mendapat hikmah ngarannya. Apalagi bini pian nur hikmah ngarannya. Nah hikmah ini kata ulama tidak akan didapat oleh seseorang kecuali telah memiliki dua jenis sifat. Pertama harus punya sifat jalilah. Jalilah ini keagungan, kebesaran. Yang kedua sifat karimah, kemuliaan. Pertama sifat jalilah ini adalah ikhlas. Ikhlas. Kayak apa gambaran ikhlas ini? Ikhlas ini menerima, itu bang sudah ikhlas. Pian menerimalah dilahirkan dengan hidung nang kada mancung. Aku nang penting kau berhina.
pian menerimalah ditakdir akan Allah. Hidup kada mau sugi-sugi, ku tarima. Soalnya mun aku ni sugih, pacangan dihutangi bubuhan kakawanan. Aku akan ketahui berduit gini banyak nyapa dihutang, malah aku nang dihutangi. Nabilanya sudah mampu kita nih menerima apapun yang Allah kehendaki. Ini ikhlas sudah gini. Ini ikhlas gini. Kita ini kan selalu berharap sehat, segalanya nih sehat. Kayaknya kita nih berpenyakit. Ada nang penyakit tekanan, ada nang kolesterol, macam-macam. Karena ini kada diminta, berarti ini barian ini masa yang diberi Tuhan. Kadapun pian sudah meminta, ya Allah mudahan aku ini kolesterol tinggi. Kada suah meminta, tapi kenyataannya kolesterol tinggi. Minum obat gini apa-apanya macam segalanya. Munnya kada diminta berarti diberi ini. Masa kada pun diberi? Nang memberi pian siapa? Nabilanya paham siapa nang memberi, ya sudah aku terima. Mungkin ini jalanku mati supaya dosaku ini habis gara-gara berpenyakit ini. Ikhlas gitu marahnya. Mau nyaman ini memandir biar nyaman ini. Harus dilatih ini selama masih hidup. Tarima bini pian meskipun inya hirang asal aku bebini. Daripada kawanku sampai kamati ada sing binian. Pamamayan biniku aja. Tarima bini pian pamamayan munnya bemamainya ke depan pina membawa kasih timol ke hadapannya. Laki kumah guliat di kalambu aja begawi kada hakun. Tarima inya pasti kada dan hakun bebini non laki pian. Kenapa panguler? Aman pian laki depan bebini bang. Nah bilanya sudah ikhlas maka masuk ke level kedua tawadhu. Karena ini sudah paham segala apapun ini pemberian Tuhan. Lawan orang yang ada berian Tuhan, lawan aku berian Tuhan. Inya beising ini macam-macam, segalanya mobilnya 2 buah. Aku jangankan mobil beca aja kada beisi. Sepeda motor ada, tapi maling kan kada kepingin menjuntan. Itu masing-masing diberi aja Tuhan, ini ampun ikam, ini ampun ikam, ini ampun ikam. Bila masing-masing sudah merasa diberi, kada ada lagi nang kisah. Harap sepeda motorku, harap mobilku, barataan barian, lalu orang ini akan bisa tawadhu. Tawadhu ini kada ada lagi merasa bagus pada orang. Ini sudah rendah hati orang ini. Bila sudah kawat tawadhu, hanya orang ini masuk ke level berikutnya khauf. Khauf ini takutan. Kenapa jadi takutan? Karena Allah itu berjanji menikam baik, aku baik juga. Bila ikan jahat, aku balas jahat juga. Takutan aku bila dibalas Tuhan dengan jahat. Kenapa? Amun di dunia masuk penjara masih diberi makani orang di penjara. Tapi di akhirat bila masuk neraka, makanannya umat timah nang manggurak dikinum akan. Atau buah zakum itu bila nyemah makan paparutan gin hancur. Dan om di kisah Isra, mudah kisah nasa panjangnya nih. Nabi melihat ada nang orang ilatnya digunting, berpanjang pulang, digunting pulang, berpanjang pulang. Siksa nih belalawasan kakak itu aja. Ada nang ditawaki, bakunyung di sungai darah tawaki orang lawan batu. Itu balasan bila gawian kada baik. Lalu takutan aku nang kayak gitu, aku mau di dunia miskin-miskinnya di dunia kawah aja bagi pinta lawan orang. Amun di akhirat ke mana amun disiksa. Lalu takutan menggawi dosa ini. Takutan menggawi dosa. Bilanya sudah khauf masuk pulang ke level keempat roja. Karena takutan menggawi nang kada baik, lalu gawiannya nang baik-baik karena aku nih berharap di akhirat karena diberi Allah kebaikan. Lalu sambahyang orangnya, Ramadan kena puasa, Al-Quran tabaca, salawat membaca. Kenapa ini berharap balasan dari amal ibadahnya ini kenikmatan di akhirat. Sesudah orang ini melewati level roja, lalu masuk kepada level berikutnya berapa sudah tadi? Ikhlas, tawadhu,
khauf, raja, yang kelima lalu sabar. Orang ini sabar. Jadi ini sudah ikhlas, sudah kada merasa harap pada orang, takutan manggawinang kada baik, jadi katuju manggawinang baik-baik, kemudian sabar. Sabar ini apa? Sabar terhadap manggawi kebaikan, sabar terhadap menahan diri dari manggawinang kada baik. Setelah level sabar berapa sudah gede? 6 nangka 6 pulang. Maka orang ini sampai kepada level berikutnya. 6 jelah, nangka 6 lah. 6. Masuk ke level berikutnya ridho orang ini. Namanya sudah ridhonya santai dah kita. Selama ini mungkin kebanyakan orang takutan mati. Mati itu takutan orang. Bukan berarti uluni wani mati kada. Cuma guru-guru kita ini mahabari nih, mati itu pintu untuk mendapat balasan. Ya kalau lah mati nih, amun hendak merasai nyamannya di alam kubur, balasan surang sambahyang, ibadah dan sebagainya, harus mati dahulu gini. Kan Nabi bersabda, siapa nang imbas sembahyang membaca ayat kursi. Kan kita berwirid tabut ayat kursi kalau lah. Kada ada yang menghalangi antara inya lawan surga kecuali mati. Berarti mun hadap kenyamanan surga di alam kubur, mati dahulu. Sehingga guru-guru kita, tapi dengan catatan memang orangnya bagus, memang bagus. Mati ini malahan berharap, mati ini berharap. Dan orang-orang yang mati dalam kebaikan, pian ini yakini aja, pian ini orang baik. Ini pian sudah bisa. Kayaknya subuh tadengar adzan, bangun pian lalu baudu bersubuh pulang. Imbas subuh pian ini kena juhur adzan pulang, bajuhur pulang. Artinya pian ini mahadang-hadang terus waktu sembahyang. Lalu pian ini misalnya imbas bajuhur sakanya pukul 1 naik tekanan pacah pembuluh darah mati. Ini mati dalam mahadang sembahyang asar. Karena jaka sidin hidup sampai waktu asar pasti basar sidin cuma mati. Maka orang yang mati dalam menunggu kebaikan ini kena meninggal, rohnya gini nah berucap hancapi aku dikubur capati. Kenapa? Orang mati dalam kebaikan ini sama kayak orang datang naik haji, keluarganya kawannya menyambut sebalatan. Orang mati dalam kebaikan di alam kubur itu kena disambut oleh keluarganya yang sudah matian. Jadi nah di muhara luangnya malah waktu si anu ini jadi bawa orang sekalinya ambulannya pulang macet. Jadi orang guru-guru kita itu percaya matinya orang baik itu pasti menyenangkan gitu. Asal baik juga apa gitu lah. Asal baik gitu. Nah timbul belawas ini kita hancap insiden. Jadi hikmah harus ada ikhlas dan lain sebagainya. Thumma utitu bidabbatin dunal bagli wa fawqa al-himar abyad faqala lahu al-jarud wal buraq ya Aba Hamzah qala Anas na'am yadau khatwahu inda aqsa tarfihi fa humiltu alaihi fantalaqa bi Jibril hatta atas sama'ad dunya. Selesai kemudian ditutup kembali dadaku, lalu aku dibawakan seekor binatang yang lebih kecil dari bagol, lebih besar dari himar. Lalu utakuni ujar yang meriwayatkan hadis ini kepada Sayyidina Anas, itu burak kah? Inggih burak itu ngarannya. Burak ini menurut riwayat lain ini kendaraannya para nabi. Misalnya kayak Nabi Ibrahim dari Palestina meelangi Bini Sirin, Siti Hajar dan Nabi Ismail bulang-bulik ini menggunakan burak. Jangan dikira berjalan betis, pakai burak ini. Jadi burak ini yang dipakai oleh Nabi Muhammad, pakaian para nabi sebelum Sidin. Lalu ada riwayat sebab Nabi Isra dan Mi'raj salah satunya karena ada burak
di surga nang hari-hari maut sampai kurus ditakuni Tuhan kenapa ikan burak jadi kata pihakun makan sampai kurus kayak yang ini anu Tuhan waktu ulun menginum banyu di talagang itu ulun melihat hamba yang muha ulun sakalnya di dahi ini bertulis Muhammad. Siapa nangaran Muhammad gitu ulun ganang-ganang terus sampai ulun ini kada karuan makan itu ada kisah itu kalau lalu gara-gara burak ini rindu lawan Nabi Muhammad maka akhirnya terjadilah Isra dan Mi'raj. Kisah itu kada benar. Kenapa? Karena burak nang dipakai Nabi Muhammad itu burak nang dahulu juga dipakai para nabi sebelumnya. Jadi buraknya seikung itu bang. Jadi macam-macam aja kisah langit lah lawan bumi baalah-alahan ujar langit taharat aku bumi ai. Kenapa? Aku ada Baitul Makmur, bubuhan malaikat tawaf di situ. Ujar bumi aku ini ada Ka'bah, manusia tawaf di situ. Lalu ujar bumi harat aku ngitai. Di wadahku ini ada makhluk yang paling mulia, ngarannya Muhammad. Menangis langit. Ya Tuhan, pokoknya Nabi Muhammad harus wah naik ke langit. Jala terjadi Mi'raj, sabujurnya kada kayak gitu. Kita ini percaya nang dibacakan mahya tadi subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu